Nunga jam 12.40. Jadi ninna roha di raja nami, molo tung uli roha ni raja i, jolo marsipanganon umum ma jo raja nami. Dung i pe asa jaloon nami hamuna hulahula nami saluhutna, boha raja nami, dos ma rohanta. Mauliate ma raja nami. Jadi laos songon i ma nang di hita saluhutna. On ma partingkian di hita laho marsipanganon. Nunga dapot jam 12.40. Jadi pinasahat ma tu damang, baen ma tangiangta. Ompung ma. Ompung ma, angka na matua. Olo ah. Jadi, ala nunga hupangkilalahon hami, ale Tuhan, asi dohot holong ni roham. Didongani Ho do hami, ale Tuhan, di ulaon nami. Mulai sian na bodari tahe, didongani Ho hami. Gabe boi, ale Tuhan, mardalan ulaon nami on dohot uli. Mauliate ma tutu dipasahat roha nami tu Ho, ale Tuhan. Suang songon i, ale Tuhan, apala di ombas on naeng marsipanganon ma hami, ale Tuhan. Ala rade do sipanganon nami di ari on marhite asi ni rohami. Andorang so hupangan hami, ale Tuhan, sipanganon on, mangelek ma hami muse di asi ni rohami. Asa pasupasu ma, ale Tuhan, sipanganon on. Bahen ma gabe gogo na imbaru, gabe hahipason tu pamatang ni hami saluhutna. Mauliate ma di Ho. Amen. Sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Ba tung songon dia pe nuaeng na tupa, tarlumobi di hamuna angka horong ni hulahula nami, ba tung godang ma pinasuna. Jadi, marsipanganon ma hita raja nami. Sude hita na pungu dison. Angka na so marsipanganon dope, marsipanganon ma hita. Marsipanganon. Taduti ma hita. Ama tulang, ama tulang. Tong, tong, ama tulang ate. Hulahula nami. Oke, tolong. Masih kuat. Nah, mauliate. Anu dulu, habis itu. Tapi dalam kosong di 200. Dalam kosong kan. Nama kosong. Ci, ci. Ci, ci. Ci. Ci, ci. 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 kaki dan perjalanan ini. Martangiang tu Tuhan i, manjalo habisuhon i, mangulahon palipalimahon i, mampasangap gogo. Na satolhang ni gokhon i, hubahen do so sanga didingani ho, sibagat bintuan i, mambahen taridu-riduan di lage podoman i. I do sonang ma ho. Nunga turi-turi anggo hinon, uju di hasusaan i jolma na di portibi on, borhat do ho ale ino. parmusik nami ate. Nunga mansai songon na sonang roha ate. Mangkirim di angka las ni roha. Jadi, laos songon i ma nang di hita na mardongan tubu ate, molo tung so tagoraon pe nuaeng dison angka hasahatean di parjambaran. Pos ma rohanta, sahat ma hita tu ganup hita ate. Jadi songon i ma da, unang pola adong, ai ndang digora hami sian angka na mardongan tubu, hombar tu angka partingkian. Alai molo tung adong na so haru sahat dope di hita angka na mardongan tubu, suang songon i nang boru bere nami, ba masipaingotan hita. Jadi suang songon i ma nang pasahat hamu ma parjambaran tu dongan raja ni dongan sahutanta. Raja ni dongan sahuta na ro sian Padalarang. Raja ni dongan sahuta. Dohot ale-ale. Oh, halak lae, halak tulang Simangunsong. Ale-ale dongan sahuta. Pangula ni huria. Tu. Pangula ni huria. Jadi molo tu pangula ni huria ndang haru sahat dope annon di jo. Tio ma, ho ma pasahat tu pangula ni huria annon. Oh. Oh. Jadi tu parmusik nami, pasahat hamu tu parmusik nami. Tu par-video shooting ate, secara khusus ala live streaming do acara on ate, jala molo tung 10 taon, 20 taon nai tabereng, adong do di YouTube. Jadi mauliate ma di amang ate, pasahat hamu parjambaran tu nasida. Tu pangula ni huria nunga sampe tu amang sintua Sihombing. Mauliate ma. Tu punguan Guru Hinobingan. Tu Ompu Tauan. Pola. Nga singkop be sude. Tu Silitonga na balga i, nga singkop be. Oh, ida ate, nga beres be ate. Oh, on do tu punguan Silitonga. Jadi di hita punguan Silitonga ate. On ma parjambaran tu hita. Jadi ina ma nga singkop be saluhutna ate, mauliate ma. Jadi lumobi ma di hamuna raja ni hulahula nami, raja i, Raja Siregar, raja i Sianturi, raja i Sipahutar Daulay, raja i Simanjuntak. Boha raja nami, nunga boi tauduti. Jadi ninna roha raja nami, nga jam 1. Jadi tetap ma sada-sada ma. Alai angka partingkian, tangkas ma annon hita masiaturan di partingkian ate raja nami ate. Jadi parjolo ma hupasahat hami tu hamuna raja ni hulahula nami, raja i, Raja Siregar, molo nga mangarade hamu raja nami. Mik, liat hamu jo. Tes, tes. Tu penasehat ni punguan, penasehat punguan secara khusus. Adong do penasehat. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, raja i Silitonga. Mangida tingki ma jo hami amangboru, asa igora hami jo di hamu angka na mardongan tubu. Jadi on pe di hita na mardongan tubu, boru dohot bere, asa marnatampak ma i. Ala nunga ro gora-gora ni raja ni amangborunta, raja Silitonga, asa mangarade ma hita. Jadi on pe amangboru. Mauliate ma. Di Sutang, nama mana ada raja ni hulahulanta, Raja Siregar, di Somo. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Mauliate di hamu ma pande nami. Mauliate ma. Amang pande nami, naeng manomu-nomu raja ni hulahula nami ma hami, raja i Raja Siregar, baen damang ma musik na hombar tusi. raja nami. Jadi on pe amangboru, mauliate ma parjolo tu nami, tu Tuhanta pardenggan basa i, di na ro hami tutu tu pogu ni alamanmuna on, di na boan boa-boamuna, i ma di na uju Tuhan, di na boru nami, di na tingki on. Ro hami amangboru mandapothon hamu, marhipason hamu, songon i hami raja ni hula-hulamuna na marjae Raja Siregar, marhipason hamu. Gabe ma tutu di ulaon saur matua ni namboru nami on, sai Debata ma na tongtong mamasu-masu di hita saluhutna. Amangboru, molo dos rohanta nian, tarsongon on ma songon acara di hita na naeng sipatupaon nami. Jumolo ma annon hita marende amangboru, gersiruk hita annon marende martangiang, tusi ma pasahaton nami ma songon topi ni holong nami tu pinompar ni namboru nami on, baru pe annon hami pasahaton hata songon toga-toga tu hamu saluhut pinompar ni namboru nami. Sidung on pasahat hami ma songon pangakuon. Ba, amangboru. Na uli raja nami, diuduti raja i ma. Mauliate ma amangboru. Jadi asa buka ma marende hita sian Buku Ende 541. 541. Na mulak Jesus i di hasangapon. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Hutundalhon ma na di pudingki, Jesus ma hosangki di harorona i. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami parasi roha na sumurung. Puji-pujian mardongan mauliate pasahat rohanami tu Ho apala di bagasan di tingki on. Dirajumi rohanami do ale Tuhan di pandongan i. Di ari-ari ni ngolunami, sian ari na salpu sahat ro di tingki on, boi hami marhahipason mandapothon keluarga ni amangborunami. Debata Jahowa Amanami, diboto Ho do ale Tuhan, di na paru-paru bangke ni inanami di tingki on hami. Ro hami ale Tuhan sian hula-hula na marhahamaranggi marga Siregar. Pangke ma hami ale Tuhan songon dalanmu, laho pasahathon hata na uli hata na denggan, songon manungkoli roha dohot pingkiran ni pomparan ni inanami on. Anggiat margogo nasida ale Tuhan manatap dohot mandalani ari-ari nasida tu ari-ari na mangihut. Di parjumpaannami di tingki on ale Tuhan, dison do hami laho pasahathon hata na uli hata na denggan. Alani ale Tuhan, jongjongi ma parpunguannami on, sian na mamungka sahat ro di na mangujungi. Molo tung jumpang Ho pe hami ale Tuhan di bagasan dosa, rasi hami sian angka dosanami i, asa tongtong talup hami manjalo pasu-pasu na naeng pasahatonmu dope tu hami. Tangihon jala ului tangiang na husombahon hami, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Amin. Jadi ma amangboru, ala dos di pangkataion na bodari, ulang dua ma ulos na pasahaton nami. Ba hamu ma amangboru na mangaturhon, ise ma hasahatanna. Mauliate ma rajanami, ia hasahatanna rajanami, apala helamuna ma. Jadi santabi rajanami, molo tung so boi pe rap hita di partingkian on, dohot parumaen nami i ma borumuna, ibotomuna. suang songon i nang ianakhon nami, pahompumuna, marboa baenon ma raja nami. Jadi sada ma uloson nami mandok tu helamuna, sada ma sorbi pasahaton ni helamuna mandok tu pahompu nami di bona pasogit. Tarsongon i ma nian raja nami. Boha raja nami. Molo nunga uli di roha ni amangboru nami, hami pe tong do uli di roha nami. Dia ma silas ni rohamuna tu angka pinompar ni namboru nami, molo hami amangboru, ba angka na uli do tong roha nami. Mauliate ma raja nami, jadi tangkas do dohonon nami, ia pahompumuna manang na beremuna sian anak nami on, dua ma dakdanak baoa. Jadi asi ma roha ni Tuhan, didok na sidok do parumaen nami, pasahat hami tu angka bapakku, tu hulahulangku saluhutna. Jadi raja nami, molo tung hami pe pasahathon horas-horas ni borumuna, ibotomuna, sai unang ma mangkahurangi angka di na uli na denggan. Songon i ma raja nami. Mauliate ma amangboru. Jadi on ma lae nami ate amangboru. Jadi mauliate ma, jumolo ma mandok mauliate hita tu pardenggan basa i. Di tingki on tutu lae, dung pe nuaeng ndang ro iboto nami, di angka bere nami. Tong do mandok mauliate hita tu Amanta pardenggan basa i. Dison do hami hulahulamuna, i ma hulahula anak manjae Raja Siregar. Di na ro hami di tingki on, di na laho pasahathon ulos siganjang rambu. Parhitean do laengku ulos on tu hamuna. I ma laho mangido pangarubiton hagolgol tu Amanta Debata. Didok ma on ulos siganjang rambu. Asa ganjang ma tutu hamu saluhutna umurmuna pinompar ni namboru on. Suang songon i ma di hamu angka na marhahamaranggi, molo tung pe nuaeng di hamu songon tinodohon ni laengkon, ndang boi hamu ris pasahaton nami ulos. Sai Tuhanta ma tongtong na mamasumasu hamu. Suang songon i tu iboto ni laengkon. Tangiang nami tu Amanta Debata, dipasupasu Tuhan ma hamu saluhutna, di dia pe hamu di angka di pangarantoan on maringanan, Tuhan Debata ma na mamasumasu hamu saluhutna. Songon i ma antong tu laengku, pasahat ma laengku hasian tu iboto nami, kabar nami, ia hami ro do hami hulahulamuna, di na pinasahathon ulos, i ma ulos siholong tu hamu, sai Debata ma na tongtong na mamasumasu hamu lae. Molo tung pe nuaeng hamu on haduan laho mulak tu Kutacane. Alana Kutacane do hamu, sai Debata ma na tongtong na mamasumasu hamu di pardalanan. Pajumpang hamu di angka keluarga, tarlumobi ma di bere nami, pahompu nami dohot iboto nami. Sahat-sahat dison ma sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos siganjang rambu on, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Maka bisa nami. Maka ma musik, musik. Jadi songon i ma amangboru, nunga dipasahat hami songon parboru nami, ma ulos holong tu lae nami dohot tu bere nami, pahompu nami. Sahat ma tu hami, di na pasahathon songon hata habayu, hata pasupasu tu hamu saluhutna. Jadi on pe di hita, sahat ma tu hita pasahathon songon hata, parjolo ma tu hamu boru nami, bere nami, pasahat hami partingkian tu hamu, hamu ma masiaturan. Mauliate. Mauliate ma di hamu hulahula nami, tu hita boru, bere, hulahula Siregar, asa rap ma hita. Bahasa ni. Nah. Mauliate, mauliate ma di hamu hulahula nami, mauliate ma di hita. Punguan na saur matua. Hami mewakili sian boru Siregar, antong do hami mandok, dohot berdukacita. Sude hamu pomparan ni inang on. Molo parrohahon hami, na 72 taon inang on ate. Molo di haporseaon, di HKBP, di hakristenon, tetap di 70. Tiga taon, 2 taon bonus di inang on. Mauliate ma di Tuhanta. I do dohonon nami tu hamu angka pomparan. Tongtong hita mandok mauliate di partuat ni natuatua on, na uli na denggan di na sai laon angka meme, angka poda, i ma hulala songon tungkot na patuduhon goar ni natuatua on di ariari ni pardalan ni ngoluna. Jolma marsangkap, alai Tuhan Jahowa do na patontuhon. Anggo inna roha i ra ate, nihilala ma i, sai naeng do nian. Nanggo apala, nanggo apala, sude do songon i. Alai tahamauliatehon ma Tuhanta Debata. Molo pe tung na angka ni 72 taon umur ni inang on, meme dohot angka poda na pinasahatna tu sude pomparan. I ma tahamauliatehon, anggia di gabe boi bohalta tu angka ari na mangihut. Songon i ma nang tu pariban. Mauliate ma guru di hosa hita. Las roha nami, ro do ho, molo tung na mewakili nang dohot pariban niba. Rara, pola mangkurangi. Singkop, boi mewakili ho, amang dison. Molo tung songon on pe ro nami, paribanmu, songon i nang hulahulanta. Las ma roha. Tabe ma tu pariban niba dohot angka ianakhonta di huta, tu sude angka keluarga. Manang na piga pe hamu mulak tu bona pasogit, Tuhanta ma na mangaramoti di pardalanan na sahat pe di huta. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, rupani tombak ni Simalungun, parsobanan ni Simamora. Molo tung pe ro na lungun, tangiangta tu Debata, sai ro ma tu joloan on angka silas ni roha. I ma hata sian hami mewakili boru, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Sampai ma tu joloan on. Mauliate ma di hamu, lae nami dohot ibotona nami. Jadi on pe sahat di hita na mardongan tubu. Anggo ro sahat hita, beserta ma tu paniaran, paniaran ma. Punguan saur matua, molo hita mauliate tu Tuhan, di sian hata ni basa na boi hita, margogo do inganan on, inganan baru-baru, bangke ni namboru. Di hamuna, bere nami, hela nami, saluhutna, bere nami, ro do hami tutu sian hulahula, anak manjae, anak Siregar. Tung pe songon haroro nami, las ma rohamuna. Na ro do hami saluhutna berdukacita di na dijou ni Tuhan namboru on. Nang pe songon na nidok nangkin, usia na cukup masa matua. Boi marlas ni roha na manian paborhathon dainangta on, alai manang na boha pe ingkon mudu do rohanta laho paborhathon natuatuanta, alana ndang boi be hita berkomunikasi seterusna. Alai pos do roha nami di ngolu ni namboru on, nga tung godang dileanhon tu hamu angka na uli na denggan. Ulahon hamuna ma i saluhutna, asa tanda hamu na manjalo meme sian natuatua on. Ai sada apala na unduk di rohamu laho natuatua, apalagi ina, tangiangna i ma, ndang adong begeonta be tangiangna laho manang tu hita pe ianakhon. I ma apala na kehilangan sian hita saluhutna. Alai pos roha nami uju di ngoluna, nga tung godang tangiang dibaen tu hamu laho manangianghon saluhut gellengna, ianakhonna. Ba, ulahon hamu ma saluhut angka sipaingot dohot nasihat na uli na denggan i, asa unang marisuang saluhut angka na uli na denggan i binaen natuatua on. Di hela nami dison. Ba, las do roha nami tutu amang, tutu holan nami dison. Sangap ma tahe tu boru nami. Sai adong ma tingki tu joloan ni ari on. Asa pajumpa boru nami dohot angka hulahula, anak nami, baru na demang. Asa tahu ma tahe nami dohot tu angka pahompu di hutanta. Hamu siangkangan, pos roha nami, angka na uli na denggan i baen hamu tu angka anggimuna on. Ai hamu do na matean ama dohot matean ina i, na demang. Jadi malo-malo ma amang laho mangajar-ajari, laho bertukar pikiran dohot angka anggimuna, ate amang. I ma pesan sian hami, Tuhan ma na mamasu-masu, sian tu denggan ma hamu saluhutna, dos ma rohamu tu angka joloan ni ari on. Tuhan ma na mamasu-masu, mauliate ma, songon i ma sian hami. I ma sian hami. Mauliate ma di hamu pendengar nami. Bah, thank you. Jadi ma amang boru. Uli raja nami. Tong do roha nami songon na mambaen saotik, mauliate ma di hamu saluhutna, di hamu raja ni boru nami. Ala tung tangkas do tutu dibereng hami, rap hamu tutu songon pinompar ni na boru nami on, di na laho manjalo haroro nami. Nangkaning amang boru, nunga masuk hami tutu tu bagas ni muna on, i ma tu harbangan on. Diboan hami do tutu songon boras di tondi, dohonon ma tutu songon tenggo tutu, pir ma na pongki, bahul-bahul pansamotan. Pir ma tondi di angka pongki, laju-laju ma angka pangomoan. Nangkaning nunga dipasahat hami songon pulung ni holong nami, i ma ulos siganjang rambu, siganjang ma umur ni pinompar ni na boru nami on. Nah, dohonon ma tutu songon hata ni natuatua. Dipatupa hujur ma na tu topi ni topian. Topian do mangalangka pinompar ni na boru, sian tusi ma rap parsaorisian. Ima tutu. Margana dia ni Sopor, tu margana dia ni Jawa. Nunga ganjang umur ni na boru nami on, ganjang ma umur pinompar ni na boru nami on. Sahat-sahat i songon ma na sahat tu hatian. Nunga sahat tutu dipasahat hami songon adat nami, pinompar ni na boru nami on, adat nami, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi songon i ma hata sian hami amang boru, hupasahat hami berarti kita mardongan mauliate. Mauliate ma raja nami, andorang so huampu hami hata na uli, hata pasu, angka hata tangiang na pinasahat ni raja i. Parjolo ma hami ro mandapothon raja i, pasahathon pisopiso na ganjang tu raja i. Laos suang songon i ma tanda silas ni roha nami, laho maniuk, laho manomba ni raja i. Raja nami, molo tung songon dia pe na uli tapasahat hami, las ma roha ni raja i. Molo nunga mangarade raja, salo ma hami raja nami. Na uli amang boru. Mauliate ma raja nami, di hamu parmusik nami. Naeng holan naeng mandapothon raja ni hulahula nami, raja i Raja Siregar, baen damang ma musik na opat. Mauliate ma di Tuhanta, laos suang songon i ma nang di hamu, raja nami, na hupasangapi hami, raja i, Raja Siregar. Raja nami, di angka holong naung dipatuduhonmuna tu hami, apala di bagasan tingki on antong di na padopado, bangke ni natuatua nami on, hami ro do hamu songon sian hulahula anak raja i. Raja nami, nunga tangkas dipasahat hamu nangkining parbue pir, parbue siribur-ribur, boras sipir ni tondi. Asi ma antong roha ni Tuhanta, asa pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi nami saluhutna antong. ujung-ujung ma nang di angka pansamotan. Suang songon i ma nang raja nami, nangkining hami pasahat hamuna ulos na ganjang, ulos na hapal tu helamuna, tu anak nami. Pinta-pinta ni hita saluhutna ma i, tarlumobi ma di hamuna raja nami. Anggiat antong helamuna on suang songon i nang ibotomuna, sai lam ditambai angka Tuhanta angka silas ni roha. Nunga dipasahat Tuhanta nian dua dakdanak baoa. Alai pos tu roha marhite tangiangmuna i antong, sai angka martinodo hu baoa, martinodo hu boru, tu angka ari na mangihut, tiur-tiur pansarian nasida. Lumobi ma di paombumuna na so haru apala tangkas hita berang di tingki on. Hipas-hipas ma i antong imbur-imbur na godang, gabe tau sipalas roha silas roha ma di hita, lumobi ma hita hasangapon di Tuhanta. Pos do roha nami antong marhite tangiangmuna di angka ari-ari na mangihut, raja nami, sian lomo angka partingkian na uli, boi hita dipajumpangkon Tuhanta di bagasan las ni roha. Jadi horas ma di raja i, pasahaton nami ma annon tabe horasmuna tu parumaen nami, i ma ibotomuna, borumuna. Jadi raja nami, molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami nangkiningan songon piso-piso, somba ni uhum, somba ni adat, laos suang songon i ma nang somba nami laho mangkalashon angka na uli naung pinasahatmuna, las ma roha ni raja i. Asa dohonon ma di hata pangampuon, asa naung 17 ma jumadi 18. Di hata na uli, hata pasu, hata gabe naung pinasahatmuna, lumobi ma i antong tangiang tu Tuhanta, tu Ompu nami, songon i ma pangampuon. Sidok boti, mauliate ma raja nami, pasahat hami ma partingkian tu hamuna. Mauliate ma di raja i. Mauliate ma amangboru. Tong do roha nami mauliate amangboru tu hamu saluhutna, songon i tu amangboru nami, amangboru nami. Nangkaning tutu nunga dipasahat hamu songon na di tangan nami. Parhiteanmuna mandok mauliate hamu tu hami, hami tong mandok mauliate do tu hamu. Anggiat ma tutu Tuhanta Debata na tongtong na mamasu-masu hamu saluhutna. Molo ma tutu songon hata ni tua, Debata do sidok tua saluhut ma hita di baru. Sidung songon acara hita saluhutna, marende ma hita, baru bagi dari itu. Marende ma hita sian Buku Ende 353. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Rap ma hita mandok tangiang hatopanta i, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma roham di banua ginjang songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami dosa ni dongan dosa hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna, olat ni on ro di saleleng ni lelengna, taitehon. Amen. Horas ma di hita. Mauliate ma, jadi raja nami di angka pangkataionta, dung masijalangan hita on, pasahaton nami ma parsambaran tu raja i. Jala molo tung adong dope di raja i na so marsitanganon dope hita, adong do raja nami, pada nami. Mauliate ma raja nami. Jadi ma permisi nami, alai na ro ma hami, songon na paling na ro, songon na musik ma permisi. Mauliate di parmusik nami. Masuk ma hita tu acara na mangihut.